Mana Nong? Hah? Selamat sore Mas. Mancing wader lagi Mas. Gak bosan-bosan pokoknya. Dan gak pernah akan bosan. Ketemu lagi dan ini yang penyelamat ikan-ikan kecil yang tenggelam Mas. Sehat selalu buat teman-teman dimanapun kalian berada. Kapan? Ya terkenal. Ketilang nang Wira. Anu nang endi kowe? Wilangan. Oh. Ora leman apa? Oh iya Nek. Gelem lah. Weh. Wader Mas. Ikan wader. Strike pertama. Strike pertama Mas. Wader. Bisa jokoken titik bae. Di suntok maning wes titikan. Tinjau piko. Pokoknya dhuwur nong. Anjay. Mantap-mantap Mas.
Babon mas. Mas. Hmm. Ini sambil ngerokok ya mas. Umpan masih tetap sama mas, pakai roti klik sama telur, terus campur esen rasa durian. Pindah lokasi lagi mas, nyari yang banyak ikan wadahnya. Pak, nggih pak. Gunung Selamatnya nggak kelihatan tuh mas. Gunung tertinggi se-Jawa Tengah. Nah ini mas lokasinya. Keren banget nih. Saya sambil duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Gula mas, wadere mas. Besar lumayan nih mas. Mas. Wah, gak sia-sia kesini mas. Ayo lagi ayo. Ada yang gede mas. Nggak kena mas. Wah lucu mas. Mau kemana kamu? Selamatin malah. Mau pergi. Main bawah aja. Strike mas, water mas. Ini yang nomor 3 ini. Sekarang nomor 4. Tunjukkan pesonamu. Iya, akhirnya nomor 4 kena juga. Nggak bisa kemana-mana kali. Ini masuk. Bisa, wader mas mau makan. Setengah mas. Terus aja mancing. Enggak kena.
Iya, kecil mas badannya mas. Enggak apa-apa mas. Yang penting strike mas. Strike lagi mas. Waduh lagi mas. Strike lagi mas. Wih, berot mas, berot. Waduh. Kenapa sih? Ulah apa? Apa nih mas? Lumayan mas. Lumayan gede. Walah menyong pangan nih orang weruh sen. Dia nong. Naik mas. Wader lagi mas. Strike lagi mas. Mantap. Sudah jam 6 mas. Waktunya pulang. Jumpa lagi besok. Buat teman-teman, terima kasih yang sudah setia menonton video saya. Semoga kalian semua terhibur. Dan jangan lupa video ini di like, di komen, di subscribe. Yang mau subscribe silakan, yang nggak mau subscribe juga nggak apa-apa. Ini mas, hasil mancingnya mas. Nah ini mas, lumayan lah, punya liburan ya mas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.